Ignacio, ¿por qué has elegido el personaje actor que contemple Madrid desde el margen, desde la frontera realidad-ficción? ¿Tú crees que esta perspectiva puede desvirtuar el acercamiento a la realidad que hay en la obra? La idea de que sea un personaje actor que encarne a los demás eh, tiene que ver con recordar en todo momento al espectador que no estamos haciendo una versión literal. Quiero decir, si sacáramos 20 actores en escena, entonces el mecanismo es otro, ¿no? Ya cada uno sale encarnando a su personaje. Pero desde el momento que solo hay un actor, pues tiene que hacer muchos personajes diferentes. ¿Cuál es su autonomía real? Su autonomía es la autonomía que él tiene, la de actor, ¿no? Entonces, esa es la idea. Pero yo creo que no se trata de que sobrevuele la realidad, ¿no? Todo lo contrario, está entrando en la realidad. No me parece que nos estemos distanciando, sino que es la manera de contarlo en el teatro. Si salimos a la calle con una cámara y preguntamos a la gente, pues la gente no necesita justificarse, son personas reales, ya está. ¿No? En que decir, oiga, que de verdad, que me llamo Pepita y soy Pero esto es como lo que hiciste, que sacabas a gente real al escenario hace unos años, ¿no? Sí, Voces de Madrid. Eso. Voces de Madrid. ¿Tiene algo que ver con eso? Supongo que tiene algo que ver. En cuanto a que son madrileños hablando. No, lo que decíamos antes, que al final lo que te interesa es siempre lo mismo. La idea de Voces de Madrid era que todo el mundo es interesante. Parece una tontería, pero, por ejemplo, me acuerdo de uno de los personajes, que era una de las personas, eran personas, que sacábamos allí, que cuando yo fui a verle, un enterrador, entrevistábamos a personas que eran madrileños con oficios distintos para que nos contaran su vida. Así a priori parece una tontería, pero me acuerdo que la primera vez que fui a verle me decía, si es que mi vida no le interesa a nadie, es una tontería, es un aburrimiento, tal. Bueno, y era un tío que era enterrador, había sido luchador de lucha libre mexicana y además era especialista en fabricar cócteles, ¿sabes? Y le digo, pero ¿te das cuenta de lo interesante que es esa? O sea, estas tres cosas en una persona, ¿sabes? Y eso nada más empezar a hablar, porque luego ya cuando empezaba a contarte su vida, decías, pero si es que tu vida es una novela, tío. Y yo creo que no somos conscientes, estamos un poco devorados y obsesionados por las ficciones, sobre todo por las series. Vemos las series y tal y nos parece que son muy interesantes, pero a veces la vida de la gente es mucho más interesante que las series, ¿no? Que las ¿Tú crees que este señor es tu inspiración para el que tiene la hija que se llama España? ¿Cómo se llama? No, porque ese es Quirino, porque ese Quirino Bourrois. No, era español, lo que pasa es que había vivido en México. Era español y había vivido en México. Ok. Y el emperador no era español. Yo creo que era incluso de Madrid, quiero recordar que de Madrid, no lo he vuelto a ver. Pero con todos los personajes pasó lo mismo, ¿no? Todos llegaban diciendo, pero si es que yo no sé qué voy a contar. Y luego empezaban a contarte lo suyo y descubrías que es que todo el mundo es interesante. ¿Tú crees que esta obra viene de ahí? Sí, yo creo que está relacionado, de alguna manera lejana, distante, extraña, pero está relacionado con eso. Una de las cosas atroces de los medios de comunicación cuando empiezan a hablar de estadísticas o de la economía mejora o la economía empeora o no sé qué tal, es que todo eso es muy frío, ¿sabes? Todo eso a mí que me importa, hasta cierto punto a mí que me importa, ¿no? Lo que importa es cuando empieza a afectar de verdad a seres humanos reales, con un contexto real, con una vida determinada, y te das cuenta de cómo afecta la mejora o el empeoramiento de la economía de manera real y específica en este señor, en esta señora, en aquel, en la otra, etc. Entonces, esa era un poco la clave, ¿no? Hablamos mucho en colectivo, decimos, los policías, y digo, no sé, yo conozco varios policías de otros diferentes, los actores, los árabes, los judíos, los gays, todo hoy en día es por colectivos, los puñeteros colectivos que me ponen un poco de mira, salta. Es que es muy fácil, esa es la manera más fácil de procesar la información, ¿sabes? Yo tengo un hijo de 5 años y él procesa en grupo y no sabes el esfuerzo que tengo que hacer en decirle no generalices, porque así procesa un niño. Los niños, los padres, la derecha, la izquierda, no sé, yo conozco muchísima gente y son todos diferentes, ¿no? Y dentro de un mismo grupo humano, dentro de un mismo equipo de algo, que son todos físicos nucleares, todos diferentes, ¿no? Entonces, pues esto es una cosa que siempre me ha interesado como dramaturgo, como
ciudadano casi, ¿no? Como persona, vamos. Entonces, bueno. Pues al final era una pregunta muy interesante. Bueno. ¿Verdad?